Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih rup plơi pla khăp ƀing rit anai kơmơi đung hăng tơlơi yit lê. Anŭn tơlơi mơi kiăng pơtă lĕ hlâo kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ anih tơjĕ, pơ anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo lĕ mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh laih kơ tơlơi hơdră, kơmơi ruă ruê. Añu kơ tơlơi hil pơmă yơh, kơ Yuan lĕ ñu ƀuah kơ ta, laih dơ̆ng ƀu tŭ ư ôh kơ ta jing mơnuih phŭn lŏn ala. Anŭn phrâo hrơi tơm brơi mă krah mơdua hrơi anai kâo hmâo kiểm chứng, kâo hmâo pơñen Jrai tơlơi hmâo pơñen tơlơi pơhiăp. Laih mơ̆ng đài kơ tơlơi čar Prăng. BBC News, kơ tơlơi ră ruai kơ bruă kơ lŏn čar Đêga ta pô. Anŭn lŏn čar Đêga ta lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih met wa. Djơ̆ mơ̆ phrâo thŭn 75 anai. Ta hlâo kơ tơm rơnŭk laih kơ lŏn čar. Mă mơ̆ng rơnŭk Nhật đưm adih. Kiăng Nhật tơdah. Kiăng Nhật tơdah Prăng. Trŭn lŏn ala ta, ta lĕ ƀơi anŭn ta hmâo sui thŭn laih ƀơi anŭn. Anŭn Nhật nao ƀing tơm gưl nao anŭn arăng ƀu thâo krăn ôh ta mơnuih, arăng ƀu kăč kơ ta ôh, arăng ƀu yap ôh ta mơnuih ƀơi anŭn, samơ̆ Prăng nao. Ñu yap ta mơnuih phŭn lŏn ala ƀơi anŭn, yua ta dŏ tơm rơbâo thŭn laih ƀơi anŭn. Ơi yă đưm đă ră hlâo adih. Anŭn tơm djuai ania ta đưm đă ră hlâo adih lĕ ta ƀuh lĕ ta anŭn ƀu thâo hui ƀơ̆ng sĕ rơnŭk ta anai ôh, rơnŭk anŭn lĕ yua rơnŭk thâo kơ, rơnŭk thŭn đưm đưm adih anŭn hơdip kơ arăng tơlơi hui ƀơ̆ng đăm pua lua kơ ană đưm. Ơi yă đưm đă ră hlâo adih. Jing anŭn anai Yuan, mơ̆ng pă ñu hmâo, Yuan lĕ ñu trŭn. Anŭn Jrai ta lĕ trŭn Yuan, trŭn Yuan. Yuan ta lĕ anŭn ƀing sing drô. Ƀing đăm pua lua pơnăp. Anŭn ơi yă anŭn Yuan ñu trŭn Yuan ƀing sing drô ñu. Anŭn ƀing Yuan lĕ ñu kiăng tơ kơ Prăng. Ñu trŭn kơ lŏn čar ta. Ñu nao lĕ ƀu djơ̆ ñu nao mă lŏn ala ta ñu kơnơ̆ng ngă. Kơnơ̆ng kơnăm Prăng đôč. Prăng ñu trŭn ta kơ̆t ñu ngă. Ñu pơtô ană ƀôn sang ta ngă jơlan. Ñu ƀă. Ñu ƀuh ană ƀôn sang ta kơnăp ƀu thâo anai adih ôh. Ñu ngă brơi, brơi ană ƀôn sang ta mơ̆n. Tra jơlan. Pưk ia. Anŭn Prăng ngă đưm adih. Pơtăp. Samơ̆ mơ̆n ơi yă đưm đă ră hlâo ta ƀuah hil kơ Prăng. Samơ̆ Prăng ñu pơhrăm ñu kiăng kơ thâo hluh kơ lŏn čar ta pô. Yua anŭn djăp anih djăp čư̆ čan ană čar kơmar Đêga ta lĕ anŭn ñu čih lŏn hiao đôč. Anŭn ñu phao tŭ ơ lăm sa pŏk sem gru. Kơ anŭn. Tơlơi anŭn kơ̆t pơhmu tŏ kơ rơman lĕ. Pơhmu tŏ kơ rơman lĕ jing rơman lĕ yơh, yu ba sĭ mlĕ. Laih dơ̆ng nong mơnơ̆ng nuă, hyu kring dih, hyu kring anai, ƀôdah hyu đăm pua lua pơnăp. Rơman yơh. Laih dơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo adih, pă ta hư hăm lŏn anai hmâo. Djăp phung djuai trŭn nao pơ ta ta tơjum sem đôč yơh. Anŭn rơnŭk ta anai hă rơnŭk đưm tơlơi ñu phara, ayŏng adơi ƀing ta. Rơnŭk đưm tơlơi hăm đưm hơdip hăng tơlơi đăm pua lua pơnăp đôč. Ta hmâo ngă pơčŏng hmam sĕ anai. Samơ̆ Yuan ră anai ñu phrâo anai đôč rơnŭk cộng sản anai đôč ñu ƀu yap ta người dân bản địa. Rơnŭk Bảo Đại hlâo adih, Nguyễn Văn Thiệu hlâo adih ñu yap ta mơnuih người dân tại chỗ. Mơ̆ ñu lĕ, ƀu yap người dân bản địa, người dân tại chỗ. Đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu rŭ jum đảng. Yua kơ lĕ ñu kiăng dập tắt abih bang yơh, ñu kiăng hua hlâo ană ƀôn sang Đêga. Tơdah ta ƀu hmâo ôh. Ayŏng adơi met wa khŏm tŭ tơ kơmơi anai, đuaĭ pơ tơlơi anai. Đuaĭ tơ čar dih čar anai, hiư̆m pă. Ñu djai kơ sui laih. Ñu pơrai tăp anai. Anŭn hă anai lĕ Yuan ñu thâo mơ̆ kơ̆t ñu huĭ. Ñu huĭ phao kơtuang. Ƀu hmâo phao kơtuang Yuan. Phao ñu hmâo, lui lui, ñu huĭ kơ tơlơi djai ôh. Ră anai kơ̆t ñu huĭ, ñu huĭ kơ tơlơi pơhiăp anai ñu huĭ. Ñu huĭ mă kơ tơlơi pơhiăp Đêga, ƀôn sang Đêga. Ñu huĭ ih thâo hluh, ñu huĭ ih thâo krăn kơ lŏn čar ih pô. Anŭn anai hă anai pă ih nao pă ih dŏ. Laih ñu brơi, ayăt ñu bĭt tăp năng ñu tuh prăk hăng tỉ anŭn bĭt. Ñu tuh prăk brơi kơ mơnuih kiaŏ tui ƀôn sang Đêga ta pô pơngă ta pô. Kơ anai yơh ƀôn sang. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klum mơi kơ mơtam tam abih bang bruă ta anăm huĭ. Yua dah ră anai kơ̆t lĕ ta hmâo phŭn akha ta pô. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng či iâu. Yuan anai mơ̆ng blan 9 anai. Laih dơ̆ng truh blan 10. Arăng tơña djuai ania Yuan. Anŭn tơlơi anai mơi kăm kiểm chứng klă ôh ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp hlơi kiăng nao. Ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih. Laih dơ̆ng ƀơi anih čar Prăng dih. Thụy Sĩ dih. Arăng anai tơña kơ bruă tơlơi anai. Yua dah rĭm hră mơar ayŏng adơi plơi pla mă mơ̆ng ih mơhăm ñu. Truh kơ wa mơthôm. Ñu truh rơnŭk ta anai dơ̆ng. Ăt ih kơnơ̆ng hră mơ̆ng tơ. Tơlơi kơ tơlơi ih hră, arăng ih hră kơ bruă yua dah kơ tơlơi mă bruă brơi kơ ană ƀôn sang yua kơ tơlơi tŭm tŭ thun lĕ. Ta dŏ ngă hlŭn Prăng nanao. Prăng nao ta ngă hlŭn kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn ta ngă hlŭn kơ Mi mơ̆n. Yuan Thiệu Bảo Đại ta ngă hlŭn kơ Bảo Đại mơ̆n. Ta ngă tơhan susah hlŭn. Samơ̆ ta pô ta ƀu thâo krăn ôh lŏn ta pô. Ta nao djai kơ arăng. Arăng nao blah lŏn ta, či mă lŏn ta, lŏn ta nao djai kơ arăng. Ƀơi anŭn ta soh mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi yơh tơlơi anai abih bang bruă, ră anai Yuan lĕ, ñu rŭng pơmă. Hơnai ñu thâo ñu pơlông hơnai. Hlơi phrâo klĕ mơ̆ng Thái, ñu djru brơi, dua kơsăk, brơi hơnai. Laih dơ̆ng tơlơi prăk, 3 triệu mơ̆n. Laih dơ̆ng, hmâo bruă mă ñu ĕp brơi, hlơi klĕ mơ̆ng Thái anai. Mơ̆ng blan, mă mơ̆ng blan hlâo dih, mă mơ̆ng blan rơma. Truh blan tơjuh anai, ta ƀuh lăm sa čô phrâo klĕ mơ̆ng Thái anai, dah bơnai gơ̆. Klĕ ƀu dưi dŏ bơnai sui, đa lĕ kơ hmâo tơlơi čơkăp čuăt, anih Việt Nam ƀu dưi klĕ. Anŭn ñu đăng đĭ mơ̆ng trang mạng xã hội anŭn, đa kơ pô anŭn lĕ kơ tŭ hmâo pluh thŭn laih kơ Thái anai. Hiư̆m pă ñu đăng đĭ, ñu đăng đĭ ñu lĕ, ñu djă kơ tin lĕ. Laih dơ̆ng lĕ tŭ, ƀôn sang arăng hmâo pluh thŭn laih. Yua anŭn hơnai nhà nước ñu lĕ pŏk amăng, laih dơ̆ng pŏk jum, laih djru sang tŭ mlŏng ƀơ̆ng huă ñu lĕ. Yua anŭn yua hơget lĕ ñu djru. Ƀu djơ̆ ñu djru mơ̆ đĭ ñu kĕ ñu djru lĕ ñu kiăng tlưh Đêga sa kiăng ta wơr hĭ. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn, kơ tŭ yua kơ ñu, tŭ yua yua kơ ƀôn sang. Anŭn kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi anŭn lĕ mơi hŏk mơak abih bang bruă. Čang čê mơi dưi hiăp. Čang čê mơi dưi rơwe, čang čê mơi dưi ƀuh. Hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Tăm tăn brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta, brơi ih dŏ hơđơ̆ng. Anăm lĕ luh kơ Yuan ƀu. Laih dơ̆ng ih ƀu thâo ôh hơdră mơ̆ng anai mă, brơi ană ƀôn sang Đêga ta prăp met. Dram ƀơ̆ng huă ngŏ hra ih. Laih dơ̆ng boh ƀă dram kơnăm ƀơ̆ng ih. Yua anŭn ih thâo laih, tơdah ih lăng mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai, wơ̆t mơ̆ng YouTube, wơ̆t mơ̆ng Facebook, mơ̆ng lu arăng đăng đĭ. Chính thức tăm yơh kơ tơlơi Mi brơi thuế quan kơ ñu anŭn. Hmâo dua pluh prăk lăm sa mơnơ̆ng. Ƀu yơh. Anŭn hơnai ñu rŭng ai tăm ôh hiư̆m pă ñu kiăng chiến thuật ñu kĕ kơ ñu lĕ kiăng Mi tŭ jum tơ ñu. Samơ̆ Mi tổng thống Donald Trump brơi ñu thực thi kơ bộ luật thương mại tự do anai. Anŭn bộ luật thương mại tự do kơ ñu nao, ñu nao mơ̆ng trong tơlơi anŭn vấn đề nhân quyền. Nhân quyền, ƀu djơ̆ nhân quyền riêng bất cứ bộ luật, nhân quyền áp đặt. Quyền kơ ih kiăng mơ̆ dŏ sa čô, đặc biệt là người dân bản địa đấy, Đêga ta. Quyền ta kiăng hiư̆m, quyền ta kiăng kiă kriê lŏn čar ta pô, păl čăn. Quyền ta kiăng hmâo tơlơi hơdip mơ̆, quyền ta kiăng hmâo tơlơi đaŏ, sang jơnum ta pô mơ̆, ƀu hmâo phụ thuộc đảng phái pô hlơi. Yua anŭn lŏn čar anai lĕ ñu khŏm hmâo, čim brĭm lĕ ƀu hmâo phŭn kyâo gơ̆, hlâo nơ̆ng gơ̆, hmâo anih gơ̆. Anŭn ta hơnai mơ̆ng anai pơanăp ta kơsem lăng tơlơi yơh lĕ, mĕt wa, plơi pla, tơlơi arăng mă bruă, arăng iâu kơ Yuan anai. Anŭn mơi mơtam mơtam ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan plơi pla tŭ čar Mi dih, brơi ih thâo sa ai, sa tơlơi pơmĭn, sa gum gôp, anăm pơkah phung ôh, brơi ih mă tơlơi gum gôp kah ih hmâo ngăn. Hmâo ngăn anŭn kah ih dưi nao pơbưp ƀôn phŏng anai, tŭ ƀôn phŏng dih, arăng iâu ta nao đĭ anai, đĭ dih, mơ̆ biă mơ̆ prăk. Yua rơnŭk ta anai lĕ krŭ hmâo tơlơi prăk. Tơdah ih hmâo prăk ih ƀu dưi krŭ sa mơta krŭ. Dah ih ƀu hmâo pran ôh, sĭ ih dưi mă bruă. Arăng truh pơ Mi, ta truh pơ Mi mơ̆n. Arăng đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Thái. Yua arăng hiư̆m, arăng Thái hiư̆m ta. Brơi ta thâo pơmĭn tơlơi pơjăn ta. Hơget ta đuaĭ pơ Thái anai, hơget ta truh pơ Mi laih, hơget Ơi Adai kiăng ta ngă. Anŭn Ơi Adai kiăng ta mă bruă, ană ƀôn sang. Ƀơi trôm hơnai, ta lăng Yuan ñu rŭng ai hơnai, ƀing đảng Cộng hòa hlâo dih. Thời rơnŭk ngui đưm dih. Hăng Mi, Mi ƀu lăng ñu nao dih. Hiư̆m pă tổng thống trôm hơnai, ñu lĕ YouTube qua thời hạn. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta mơi lăng lăng ñu nao, ta lăng ta hmâo qua thời hạn mơ̆. Samơ̆, jing hơdră Mi, chiến thuật Mi lĕ mơ̆ng đưm dih ƀơi ñu pơmĭn lĕ hlâo anŭn. Ñu dŏ, ñu pơđuaĭ ta, mơ̆ng anih ta ngă sat. Laih ñu pơhrăm, thâo bui ƀơ̆ng, thâo djăp gơnam, ñu kiăng ih glĕ ƀơi plơi pla ih dih. Ƀu djơ̆ ôh ñu kiăng anŭn xây dựng čar Mi mơ̆n. Yua anŭn sat lĕ yôm abih bang mĕt wa ƀôn sang. Rĭm čô. Tui arăng biă kơ lĕ Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ biă ôh lu pơmă. Pơpăn pô kơ mơnuih. Anŭn lĕ abih kiăng lĕ Yuan mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng. Có thể ană ƀôn sang Đêga ta dơ̆ng. Anăm brơi ih anăm pơmĭn ôh kơ tơlơi hơ̆k mơak, ih dŏ pơ Mi, lĕ hmâo sang dŏ, lĕ hmâo lŏn ala, drŏng mơak ih, ƀu kiăng pơmĭn Việt Nam ôh. Mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơanăp, brơi arăng či pơkŭp đuaĭ ană ƀôn sang Đêga ta, mơ̆ng pă ta rai ta či dŏ pơ anŭn, wơ̆t kơ mơi pô ƀu hmâo phara lăm mơ̆n. Anai yơh ană ƀôn sang ah. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông dŏ mơi dŏ ni prăk mông Jrai New Free, ană ƀôn sang Đêga ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi hiăp, ta ƀu đah ôh, lĕ ƀu tŭ lŭng ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ. Leh rơkâo tơ ih mơ̆, mĭt wa ih ƀôn sang ah kah, lŏm mơnuih thâo kơ tơlơi yăt lĕ anai, grăp